Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 August ni 2 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Crimean in Russia ti ralkap zungpi Ukraine bom khennak kong, Awngbali a sang bik laksawng ah ciat sing thong nga lawng a tuah khawh timi kong, Monkeypox zawtnak ruangah ngandamnak kong, poipang thil New York nih thawng a thanh timi kong le a dang thawngtlang tar hna an si lai. A hmasa bik ah Crimean in Russia ti ralkap zungpi Ukraine bom khennak kong timi tlangtar ka chim lai. Crimean tikulh in Russia ti ralkap zung cu kut in a hlatnak control khawhmi drone in a kenmi a puak khomi thilri nih a khen i minung paruk hliam an tuar kong tualchung nawlngeitu hna nih an chim. Mah caan ahcun Russia missile bomb puahnak chungah Ukraine ram mirumpa pakhat si vemi an hnah zuarmi minung pakhat a thi tiah Ukraine nih a chim. Sangpalawng dinhnak Sevastopol ah a hlatnak control khawhmi drone in an kahmi cu aho kahmi a si theih a si rih lo. Kahdohnak ruangah Russia ti ralkap i dinh caan puai an tuahmi zong an ngol. A hlat control khawhmi drone cu kut in tuahmi a lo i an puahmi thazaang zong a der ko rili ralkapbu thawngzamhnak nih a thanh. Sevastopol khuapi cu Ukraine in KM 170 hrawng aa hlat. Mah drone cu zeitik caan ah a zuan kong thawngfiang in theih a si rih lo. Kahdohnak a chuakmi kong he pehtlai in Ukraine President Volodymyr Zelensky ruahnak petu pakhat nih cun Russia van lei venhimnak thazaang dernak a si tiah a chim. Ukraine ramchung a bik in sangpalawng dinhnak hmun simmi Mykolaiv ah Russia kahdohnak chungah Ukraine mirum pakhat simi an hnah zuarnak rian ngeitu Oleksiy Vadatursky le a nupi Raisa Vadatursky an thi tiah Bawi Vitaly Kim nih a chim. Monkeypox zawtnak ruangah ngandamnak kong poipang thil New York thawng an thanh. Monkeypox zawtnak a karh tuk caah New York ah mipi ngandamnak lei poipang thil umtuning thawng an thanh. New York City bawi Eric Adams le ngandamnak le lunglei ngandamnak zung Commissioner Dr. Ashwin Vasan hna nih nirukni ah an thanh. Atu New York City ah aa chawnhmi minung an karh tuk cang i ruahdamhnak in New York mipi 150,000 hrawng cu monkeypox zawtnak he thinphang an si kong nawlngeitu pahnih nih thawngthanhnak ah an chim. A luancia zarh chungah mipi himnak caah khamsii le i thlopnak a si khawh chung a rang bik in ngah ding ah tuah a si kong zong a langhter. I chunh dingmi sii ngah chinchin khawhnak caah rampi cozah zung hna he an tuah kong a langhter. Vawlei pumpi monkeypox zawtnak i chawnhnak cu mipi tampi ngandamnak lei poipang thil cang a si tiah WHO nih a thanh cang. Atu vawlei pumpi monkeypox zawtnak a chuakmi zatuak ah 98 cu same-sex a tuahmi kar ah a chuakmi a si i aa tongmi kip nih monkeypox zawtnak a ngah kho tiah WHO a lulei simi Dr. Tedros Adhanom nih a chim. Cucaah ngakchia, naupawimi hna le taksa thazaang dermi hna telh in i chawnh a fawimi hna sinah monkeypox zawtnak i chawnhnak a zor khawh nakhnga rampi nih papek in tuah dingah WHO nih a forhfial. Awngbali a sang bik laksawng ah cet sing thong nga lawng a tuah khawh. SAC nih tuahmi voi 41 nak cet sing Cet thongkhat man Awngbali sing man laksawng pek onnak puai cu nizan August nikhat 2022 ah Yangon Awngbali zung ah a tuah i a sang bik laksawng ah cet sing thong nga pakhat le cet sing thongkhat pakhat lawng a tuah khawh tiah Awngbali zuartu hna nih an chim. Awngbali zuarnak in hmuhmi zatuak ah 70 tiang a kaiter i Awngbali laksawng pek a si lai tiah a chim. Awngbali paohmi laksawng zong rikhiah um loin laksawng pek a si lai tiah a thanh. Asinain Awngbali zuarnak thazaang a zor ruangah uknak lak a si hnu thla 18 chungah sac nih kyat sing 5,000 laksawng lawng a sang bik ah a tuah khawh hi a si. Uknak lak hla mipi cozah chan 2021 January thla tiang ah Awngbali laksawng cu a sang bik ah kyat sing 10,000 le cheu tiang an rak tuah khawh. Skyram ah videographer U E Caw cu sac ralhrang nih an thah. Skyram ṭhen Sagaing khua ah Aung Chian Ta timi minbunh in hmanthlak le video a siammi U E Caw cu sac ralhrang nih July ni 30 zinglei ah an tlaih. An tlaih zan ah an thah i a ruak cu an hlonh caah chungkhar hna le a hawile hna nih a ruak cu vui ding in timhtuahnak kan nei tiah thah a tongmi U E Caw i a hawile nih Yangon Khatit ah an chim. Sagaing hrambunh Battalion 33 nih U E Caw cu July ni 30 zinglei suimilam 2 hrawng ah a inn ah an va tlaih. An tlaih ni zanlei suimilam 4 hrawng ah a ruak cu an hlonh tiah theih a si. Zeiruang ah dah tlaih a ton le thah a ton ti cu theih a si rih lo. Nizan zinglei suimilam 2 hrawng ah amah inn lila ah an va tlaih. A hlan i Sagaing City sang khuabawi ṭhing hna le ralhrang hna nih an tlaih. Ralhrang battalion 33 pawl nih amah hi an thah. Mungyua motor lamkam Swebiang Phyu datsi dawr hmai ah a ruak cu an hlonh. Chungkhar hna nih a ruak cu an char i an vui. A phone cu ralhrang nih an lak tiah U E Caw i a hawi pakhat nih a chim. Cu pinah Sagaing hrambunh ralhrang battalion 33 nih mipi pawl hna cu lunghrinhnak in minung pathum nak tlawm lo an thah hna i an ruak cu an hlonh hna. Chungkhar hna nih an ruak nan lak hnu i nan phum hna hnu ah Facebook le internet cungah tar lo ding in an ṭhihphoih hna. Nizan zan ah ralhrang battalion 33 nih mipi minung pathum an thah hna tiah theih a si. Anmah pawl an ruak nan lak hnu ah Facebook le internet cungah chiah lo ding in ralhrang nih an ṭhihphoih hna. Battalion 33 nih an tlaihmi hna cu PDF nan si an ti hna caah an thah hna. Ralhrang pawl hna cu zan ah ramlak ah an um i rithaisii an tawng, zanchiar hla an chuah i an laam hna. Ahohmanh nih theih lo ding in an thahmi hna zong an um tiah khuami pakhat nih a chim. Minmu Lapancin khua ah helicopter in ralkap an chiah hna. Sac ralhrang nih Sagaing ram Minmu peng Lapancin khua cu helicopter pali in August nikhat zinglei ah an kah i ralhrang zong an chiah hna. Khuachung zong an lut i thilri hna zong an hrawh tiah theih a si. August nikhat zinglei suimilam 11 le minute 40 hrawng ah Minmu peng Lapancin khua ah helicopter pali in an kah hna. Khua i nichuah thlanglei zong ah ralkap an chiah hna i mipi pawl hna cu an kham hna tiah theih a si. Khuanu khuapa hna cu khuachung ah an erh hna. Khuachung lawng helicopter in an kah. A pawngkam khuami pawl hna zong an zaam hna. Helicopter in khuachung an kah hi suimilam pakhat tluk hrawng a rau tiah khuami pakhat nih a chim. Ralhrang minung 70 hrawng cu helicopter in an chiah hna. Khuachung ah an lut i thilri pawl hna zong an hrawh tiah theih a si. Hramhram in uknak lak hnu, Karenni lei kahdohnak ah sac ralkap 1500 hrawng an thi. Mipi hriamtlai 150 hrawng an nunnak a liam ve. Hramhram in uknak lak a si hnu, Karenni lei kahdohnak chungah sac ralkap a thimi 1500 hrawng an um cang tiah Progressive Karenni People Force PKPF nih a thanh. Sac nih hramhram in uknak a lak hnu 2021 February nikhat in 2022 July ni 31 tiang Karenni ram ah sac ralkap nih an buarmi sualnak pawl kong cu PKPF nih a khawmhsuat i a langhter. Karenni ram ah 2021 May ni 20 thawk in kahdohnak pehzulh in a chuak i kum khat le cheu caan chungah kahdohnak voi 300 le voi 90 a chuak tiah a thanh. Kahdohnak chungah sac ralkap 1451 an thi i sac ralkap mawṭaw 54 hrawh khawh a si tiah a langhter. Kamkhat lei ah mipi hriamtlai 147 nih ram le miphun caah nunnak an pek tiah a langhter chih. Kahdohnak chungah sac ralkap nih van lei kahdohnak hi voi 100 le voi 57 tiang a tuah tiah PKPF nih a thanh. Sac ralkap nih mipi pawl zong an kah hna i sac ralkap vanlawng nih a kah hna. Hriamngan kah ruang le tlaihthah ruangah mipi 255 an nunnak a liam tiah a thanh. Kahdohnak ruang le sac rat ruangah khuami sing tampi ralzam dirhmun an phan i mipi 38 cu ralzamnak in an nunnak a liam tiah a langhter. Sac ralkap hriamngan kah ruangah sac ralkap hriamngan kah ruang inn khanghpiaknak ruangah biakinn 23 le mipi inn 1100 leng a kaang tiah theihternak a tuah. Sac ralkap nih phungning loin a tlaihmi hna hi minung 260 an um tiah PKPF nih mipi sinah a langhter. Karenni hmunhma ah kahdohnak a fak i sac ralkap cu KA, KNDF, PDF phufonh nih an kah lengmang hna tiah theih a si. Mei ah ralhrang nih chekhlatnak an tuah. Taningtari ramṭhen Meihpeng sang cheukhat ah ralhrang nih chekhlatnak an tuah ṭhan tiah khuami pawl sinin kan theih. Meihpeng ah a luancia zarh ah khan sangkhua bawi pakhat meithal in an kah i ralhrang ralhmaiser mi sang meithal king an songhnak zong kutchehmi bom in an puah i ralhrang nih pumpak mawṭaw pawl he an i chok i chekhlatnak an tuah tiah khuami sinin kan theih. Meihpeng Kanci sangum khuami pakhat nih nizan ah rian kal dingin unau pahnih saikel an i cit i an kal lio ah Ṭeppin dawr ah meithal pawl, Pyusawṭhi le ralkap an i fonh i an tlaih hna i saikel kha ting nga in an chimter hna. An umnak inn le an phone number an hal hna. Nan rak chim lo cun kan in tlaih hna la tiah an hrocer hna tiah an chim. Ralhrang nih peng chung sang ah an private motor in hmunkip ah an i chok i cycle pahnih ai cuanmi le pakhat ai citmi zong an lunghrinhmi cu an motor in an pah hna i an tlaihmi hna zong nichiar ti awk a si tiah khuami sinin kan theih. Ralhrang nih a ruang um loin an tlaihmi hna le chekhlatmi pinah mawṭaw pakhat ah ting nga le cycle pakhat ah ting hnih in ting nga tiang pek in an thimter hna tiah kan theih. Mawṭaw le cycle pawl an chekhlat i an tlaihmi hna pinah tlaih a tongmi pawl zong an um tiah kan theih. Kale Tamu lam ah sac ralhrang mawṭaw cu mine voithum an puah i minung 15 tluk an thi tiah an chim. Sikan ramṭhen Kale Tamu lam ah Kale in Tamu lei ah a kalmi sac mawṭaw cu mine voithum an puah i minung 15 an thi tiah People's Defence Force Kale nih July ni 30 ah cathanh an chuah. Ralhrang mawṭaw pali le ke 12 nei mawṭaw lianmi pakhat aa tel tiah kan theih. July ni 30 zinglei suimilam 9 hrawng ah PDF Kale nih a voikhatnak mine an puah i kaphnih kahdohnak a chuak. Tamu lei pehzulh in an chuak i zinglei suimilam 9 le cheu ah a voihnihnak mine an puah i ralhrang mawṭaw a tlak i a tlawm bik minung 10 hrawng an thi i hliamtuarmi an tam tiah kan theih. Cun hnu ah Kale lei in mawṭaw lianmi pahnih a rak phan i mine puah ruang i a rawkmi mawṭaw pawl le an ruak pawl an rak lak hna lioah a voithumnak mine an puah ṭhan i ralhrang panga hrawng an thi, hliamtuarmi an tam tiah kan theih. Mine puah ruangah a thimi ruak pawl le hliamtuarmi pawl cu ke 12 nei mawṭaw lianpi nih a lak hna i Kale lei ah an kir i a tangmi sac ralhrang pawl cu Tamu lei cun an kal ṭhan tiah kan theih. Cu pinah atu le tu mine puahhnawh a tongmi sac ralhrang pawl cu meng 50 le meng ruk pangpar dum pawng i a ummi sualnak nei lo minung pathum le Necang le pawng lamkam rawldawr i sualnak nei lo minung cheukhat an tlaih hna tiah kan theih. Cu ruangah Kale Tamu lampi zan suimilam 9 in suimilam 5 chungah hohmanh chuah lo ding tiah dawtnak te he People Defense Force Kale nih ca an chuah. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.